Krýsvíkurberg er einn tilkomumesti ferðamannastaðurinn á Reykjanesi. Náttúran er helsta aðdráttarafl ferðafólks til landsins og ferðaþjónustan er ein af undirstöðu atvinnugreinu þjóðarinnar. Þannig ætti að sjálfsögðu einnig að vera í Hafnarfirði. En til þess að svo geti orðið verðum við að vernda staðina fyrir átroðningi. En leið bjóða gesti velkomna með innviðauppbyggingu fyrir ferðafólk. Það vantar mikið upp á það í Hafnarfirði. Við í VG viljum að bærinn setji sér stefnu í uppbyggingu ferðamannastaða með vernd og sjálfbærni þeirra á markmiði og til að styðja við ferðaþjónustu í bænum.